Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Chin Info Channel in nan kut kan lo kai. Tuihsun October ni 11, tlawngkai ni nga ni kan thuthan dingmi thu pawl cu, tualsung thuthang ah SAC ralkap pakhat cu a ralthuam pawl thawn CDF Thlantlang hnenah a pe aw. Tuikum June thla ni 29 ni ah Matupi ih raltlan hlomi unau tuini tiang hmuh an si hrih lo. SA ralkap in tlunvan ihsi an kah ruangah Caudaw ah mipi paruk aimal lo an thi. Mizoram ah Kawlram mi pahnih hnen ihsin rittheih si le India paisa rupees ting 90 an kai. Nikhualam thuthang ah Hurricane Milton ruangah Florida ah a mal bik mi 16 an thi zo, tornado phuasingpi ziangmawzat an lut ti pawl an si ding. Tualsung thuthang ah SAC ralkap pakhat cu a ralthuam pawl thawn CDF Thlantlang hnenah a pe aw. Chin ramkulh Thlantlang peng ih Military Council SAC Khalaya 269 Battalion ih Kukhan Sutu cu a ralthuam kim thawn CDF Thlantlang kut ah a pe aw tiah thu theih a si. October ni 9 ni simlam ah khan Kukhan Sutu cu a ralthuam ken laimi a simi auto meithal pakhat, magazine pali le kutden bom pakhat, meithal mu a thilri tete thawn CDF Thlantlang kut ah a ra hlan aw ih CDF Thlantlang lam khal in lungawi thusimnak an hlan ve a si. Kukhan Sutu hin mipi ralkap kut ih a pek awk duhnak a rei zo thu le amah vek thotho in a rualpi pawl khal pek awk an duh nain an tlunlam hruaitu ralbawi pawl in nasa tein an kil ih an khuahkhirh thu a rel. Khan Sutu ih rel dan vek a si le Thlantlang khua ah hin SAC ralkap mi 70 hrawng an tang lai ih police station, Doctor Hmun Thang ih inn le NLD office pawl ah bu an khuar thu khal a rel fawn. Tuikum June thla ni 29 ni ihsin Matupi ih a hlomi raltlan unau tuini tiang hmuh an si hrih lo. Liamciami June thla ah khan Chin ramkulh Paletwa peng ihsin Rangoon ih raltlan ding ih sukthla Pastor te sungkua cu Matupi Police Station ah an riak ih, culaifang June ni 29 ni ah khan Matupi khuapi lak do awknak a suah ruangah an sungkua cu mah le siahimnak cio ih an tlannak lamah an sungkua an hlo aw thluh tiah theih a si. A nu le nauhak pahnih cu an pehtlaih sal thei ih an hmu sal nain kum 18 mi an fapa le kum 17 mi an fanu cu tuini tiang an cincang theih loin an hlo bepbep a si. Hi a hlotu lakih an fanu sawn hi rualban lo, ṭong thiam lo a si tiah theih a si fawn. Matupi Mindat Kanpetlet peng sungih khua pawl ah a hmutu kan um ah siseh, hriamkai bu dang khal in kan rak kol pang a si le a pai nambar a simi 01162266205 ah zaangfah tein in pehtlaih hram uh tiah a hringtu a pa cun zaangfah dilnak thu a than a si. SAC ralkap in tlunvan ihsin Caudaw khuapi an kahnak ah mi paruk hnak ih mal lo an thi. AA controlnak ram sungih a ummi Rakhine ramkulh Caudaw khuapi cu SAC ralkap in tlunvan ihsin vanzam thawn an kah ruangah mi paruk hnak ih mal lo an thi ih mi tampi hriamhma an ngah tiah tualsung mipi pawl hnen ihsin theih a si. Caudaw khuapi bazar le Number 2 High School tlawng kiangkap cu SAC in October ni 10 ni simlam nazi 4 luan hrawngah fighter thawn voi thum hnak ih mal lo bom an va thlak tiah theih a si. Hi bom thlaknak ruangah Caudaw khuapi bazar kiangkap ih ummi mipi mi paruk hnak ih mal lo an thi ih mi 10 luan hriamhma an ngah a si tiah Zalen Thuthang cun a tarlang. Bazar kiangah voi hnih, tlawng inn kawm ah voi khat, a zaten voi thum an thlak cu ka thei fel, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Hi bom an thlaknak ruangah bazar le tlawng inn kiangkap ih mipi inn pawl khal a siat, tiah theih a si. Tuihrawng hi SAC ralkap lam in Caudaw khuapi hi vanzam par ihsin pek le pek ah an thlithlai ringring a si. Tuithla ni 7 ni ah khan Ṭawngkoh peng Yuamahci khua cu SAC in vanzam thawi bom an va thlak ciamco ruangah mipi 13 an thi ih mi tam zet hriamhma an rak ngah dah fawn. 2021 kum tir ih SAC in thuneihnak hranhram ih a lak hnu SAC kut ih thah a tuartu mipi hi 5800 an kim thlang tiah ramkhel thu ruangih thawngtla pawl bawmtu AAPP in October ni 10 ni ah khan thu an suah a si. ramleng thuthang in kan run peh hrih ding. Mizoram ah Kawlram mi pahnih hnen ihsin rit theih si le India paisa rupees ting 90 an kai. India ram Mizoram State Champhai District ah October ni 10 ni ah khan Kawlram mi pakhat kut ihsin India paisa rupees ting 90 an kai, tiah Zalen Media in a tarlang. Assam Rifle le rit theih si dotu pawl ṭangkhawm in operation an tuahnak October ni 10 ni ah Kawlram mi pakhat hnen ihsin sichau 7.36 kilogram le a dang pakhat hnen ihsin India paisa rupees ting 90 an kaih thu thei a si. Assam Rifle le rit theih si dotu pawl ṭangkhawm in Champhai District Zote khua ih an dapnak ah Rangzang Enga kum 33 mi hnen ihsin India paisa rupees ting 5 man hu sichau 7.36 kilogram an kai a si. Cuih ni October ni 10 ni thotho ah an dap peh ih Champhai khuasung Vengsang ah Kawlram mi pakhat a simi Thangmang Lian kum 38 hnen ihsin India paisa ting 90 khal kut thin in an kai fawn. An kut sung ih sichau le sumfai an kaihmi te pahnih hi Mizoram Police pawl in an kawl ṭha ih an sual palhnak thawi mil in dan vekin an tlunah lairel sak ding an si, tiah an than. Mizoram sung lawng khal si lo, India ram pumpi ah mi pakhat hin sumfai kut sungah ting 2 tlun ken awi a si lo ih, ting 2 tlun keng cu black money ih puh ih kaih theih ringring an si. Tuah cun nikhualam thuthang in kan run peh hrih ding. Hurricane Milton ruangah US ram Florida State ah mi 16 hnak ih mal lo an thi zo. Mizan sun lam ihsin USA ram Florida State sung ih rung hrang lutmi thlisia Hurricane Milton ruangah mi 16 hnak ih mal lo an thi zo, tiah thei a si. Hurricane Milton hi tipi parah Category 5 dinhmun a si ih, khuamual a ra luh zawngah Category 3 ah a tha a ṭum deuh nain inn le lo le milai nunnak ziangmawzat a siatsuah thotho a si. Khuadur ihsin leipar ih fik zet ih run hrual aw thlami tornado phusing 130 hrawng in hma an run hruai ruangah milai le inn lo tam zet a siatsuah phah betnak a si. Tornado phusing 130 le Hurricane Milton le a run kentelmi tilian pawl ruangah hin milai cennak inn le company innpi ting 34 tlukah nimthlatha an cat lak a si, tiah theih a si fawn. Hurricane Milton ruangah hin ni ziangmawzat sung cu tipi thuanthum ti kai in tilian a thleng thei, tiah Florida State ih thuneitu pawl in mipi hnenah ralrinnak an pe. Phusing 130 thawn duhtawk ih khuamual run hruttu Hurricane Milton hin inn le lo le milai nunnak ziangmawzat a siatsuah hnuah tuah cun zah ngai deuh in Atlantic tifinriat lam a pan hrethro a si. Tuiṭum hurricane thlisia ruangah tipi thuanthum ti cu fit 5 ihsin fit 15 hrawng a ṭhang ih, tilian ih a cimmi mipi pawl cu lawng thawn run suah rero an si, tiah National Hurricane Center cun an than. Florida State sungah hin khuapi sung run suahnak lam ih mithiam hleice mi 1,600 in run suahnak hna an ṭuan rero ih mihlo khal hawl rero lai a si. Cuih hleiah nimthlatha an ngahsal theinak dingah hnaṭuantu mi 40,000 in tu hi sunzan cat loin an ṭuan rero, tiah theih a si fawn. USA ram nikhualam tlangbawi zung ih an zum hmangah Hurricane Milton ruangih inn le lo siatmi zate hi US paisa in dollar billion 160 ihsin 180 karlak hrawng a si ding, tiah an zum.